Hello, everyone. My name is Cecilia McFarlane Guevara Eustaquio of Chamorro Belly Good Food. Let's learn the Chamorro language of Guam. Bai hu hånao para Guåhan para bakasion. Bai hu hånao para Guåhan para bakasion. I am going to Guam for a vacation. Bai hu hånao para Guåhan para bakasion. Esta 50 åños desde hu dingu Guåhan. Esta 50 åños desde hu dingu Guåhan. It's been 50 years since I left Guam. Esta 50 åños desde hu dingu Guåhan. Bai hu bisita todu i songsong siha gi Guåhan. Bai hu bisita todu i songsong siha gi Guåhan. I am going to visit all the villages in Guam. Bai hu bisita todu i songsong siha gi Guåhan. Bai hu fanlitråtu gi i eslan Guåhan. Bai hu fanlitråtu gi i eslan Guåhan. I will take pictures of the island of Guam. Bai hu fanlitråtu gi i eslan Guåhan. Malago' yu' chumagi todu i diferentes klåsi na nengkanno' Chamoru. Malago' yu' chumagi todu i diferentes klåsi na nengkanno' Chamoru. I want to try all the different types of Chamorro food. Malago' yu' chumagi todu i diferentes klåsi na nengkanno' Chamoru. Thank you all for watching today. And if you liked what you have watched, please subscribe to my channel, okay? So until next time. Si Yu'os ma'åse' hamyo todus ni manegga' ni iyo-ku show på'go. Yanggen ya-miyu håfa en egga', fan subscribe gi iyo-ku channel, ah? Pues esta ki otro biåhi. Adios. Si Yu'os ma'åse'.